Биринчи ерде биз яшлагъа тарбия береген заманда болма герек затыбыз бизин юрюйген шариат болма тарыкъ. Мен оьзюм сюеген саялы сагъа булай деп айтмайман. Аллагь сююп айтгъан сагъа шулай. Бизин Аллагь ким экенин англатма тарыкъ. Бизин яратгъан, бизин Есибиз, бизин бек сюеген Аллагь бизге муна шулай ёл тюз деп англатгъан, биз шогъар гёре яшама тарыкъбыз деп айтма тарыкъ. Биринчи ерде тарбия береген заманда уллу иш адам яшгъа уьлгю болмакъ. Ата-анасы яшгъа уьлгю болмакъ. Муна биз гьарибиз яшларыбызгъа уьлгю болма тарыкъбыз, бизге къарап яш тюз ёлгъа тюшеген кюйде. Шо биринчи абат. Сен оьзюнг тартма да тартып, ичме де ичип, сюйген кюйде сёйлеме де сёйлеп, яшгъа айтамысан о затланы этме деп, о яшгъа бек пайда бермей. Амма тек сен оьзюнг къойма да къоюп, оьзюнг этме де этмейли, яшгъа гёрсетсенг, сен динни сюегенинги, Аллагь